Все было классно, да? А, туда сумма, да, да. Яку сумму стало вести? Речь. Так, давай. Сегізші март, менде дегендер, наша қатырайшы, ол жақтар, камера былай тұрыңыздар. Сегізші март, қызыл алдар. Тоғызыншы май дегендер, былай аяқ тұрыңыздар. Бір-бірлерімізге қарамаға сұрамыз. Әрқайсысын, кеше түрге қарайын шықтыңыз, түрге қарайын, түрге қарайын. Ашылыңыздар. Түрге қарайын, әрқайсысын өз жұртыңызбен. Енді әрқайсыңыз, мынаның фигурасы күшті келіп кетіп қалу жоқ. Әркім өзінің жұртымен. Кесіп қой, бұл би жарыс, жақсылап билейміз. Сосын музыка тоқтап қалады, кез келген әріпті айтам, сол әріпке ұрсап, сондай фигура саламыз. Бұл ойын әшейін бұл басы бастамаса, сосын кейін өзгереді, иә? Бесті қой. Кім бірінші орын соған президент әкеңіздер қызды? Кетті қызды. Кет маясына музыка. Вече айтса жыға. Да приз берем вам сад, не говорю, чатик.
Өмірдің алға болады. Тағы ортада неше жұп қалды? Бір жұп? Екі, үш, төрт, бес, алты жұп қалды. Тағы енді бұлай болсын. Мақтылардың ішінен мақтылар қалмадыр, енді ойынды өзгертеміз. Енді жарысты білейміз, мен стоп дейміз өзде көгілді экранда қандай повторение жест, қандай фигурада соны қайталаймыз. Кесіп қой, да? Дайымыз ба? Кетік маэстро музыка. Диджей зажигай. Поддержка бар ма? Эй, молодец, коллективке поддержка бар ма? Бәлкеді, призерді қойыңыздар. Да, 5 жұпқа қошып еттіп қойыңыздар. 5 жұпқа. Но енді қазір кішкене фигуралар өзгеру мүмкін, қиындау мүмкін, давай соған төтеп бермейміз, жақсылықты қатысамыз. Кеттік маэстро музыка. Но, поддержка керек, поддержка, давай. Айтпашу, поддержка. Қалитей, достар. Поддержка,
Давай, создам скрытым, а я создам с вами прижор. Рахмет. Рамазан, а сізде сол, да? Қайда сізде? Жігіхан. Жігіхан? Уау. Сіз қайда сізде? Акиман? Да, екі бір-бірге кәм жақты кейсілер. Оларды көнеге екен. Жігіхан алама, Акиман алама, көнеге. Маэстро! Поддержка бар ма? Когда ты говорил, что она есть? Давайте на конце дорогу. Все на уровне символа, цене. Все на уровне шпургового. Давай, едем. Давай, давай, бурчон на руководстве, давай. Все, вот и место, вот и место. Честно, по-честному, давай. По-честному. Давай, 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 косово пушим и ты, давай. Да, Мирдика, Мирдика, я нам же. Мирдика! Дорогие, да. Ну ладно, давайте, кинзыш, кинзыш. Это мне бірінші орын анықтай алмай отырмын, шыны керек. Екінші кетір отырмызда, екінші кетір отырмызда. Бірінші қыз, қашан қатар. Атасыны? Ару, сіздер? Айгерім кейіз бар. Бір-бірден, бір-бірден өнер көрсетесіздер, жеңімпаздарын қаймыз. Дайыз қойын, бірінші сіз көрсетін кіші, давай. Қал, экранда қандай соңын қайталайсыз. Кесті бар. Айгерімді? Давай, айгерімге қосырмай. Айгерімді қосырмаңыз. Кет, айгерім қайталайсыз. Кет. Бәрі қосырмай. Давай, давай, қайталай. Дәл осы істейсіз. Қалқа қарайсыз, қалқа қарайсыз. Соңында айгерекін ұлыпта. Давай, давай. Жәр. Қарайсыз істейсіз. Давай. Не қарайсыз істейсіз? Сибирика. Тоже обидно. Можешь мыслить? Амда.
Анау сізге. Қошымен шамалар соғып қойыңыздыр. Бәрі келді. Давайте, коллектив кемін қол соғып қошымен деп қойыңыздыр. Әй! Мандайлар. Охрана, заберите, а? Да. Возьми. А я не могу. Возьми, беги. А я не могу. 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 Охрана, заберите, а? Жаңа керемет билеген ең әдемі жүкті келіншекке биші қонақ деген номинация ретінде жатырмыз. Ортаға шалынамыз, биші қонағымыз. Бауыр. Бұрынлар, олар жатқа қанын. Бақ болмай, дәулет болмай. Спят усталые игрушки, игрушки спят. Шахан берет нам батан. Куда шахан батан берет нам лёгко? Интересительно, аль полевели. Уйдем, всю мостом батан. А нам вот на кушке ратан берет нам батан. Я не знаю, как с вас мог ковать сумму. Я жахши бегет. Шахан берет нам, шахан берет. Уманы шахан ауды.